The morning hirit. On the streets, inside your head, in every beat. Gising na! Morning hirit na! Kasama si Henry Maceda. The pressure's high, just to stay alive. Though the heat is on. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Naaloy kita makakon, naaloy kita makapunta. Ang nakakaloy sa kuya mga tugang, ang pagbugtagi foundation. Good morning, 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 good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, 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 good morning. Morning good! Morning good! Magandang morning, Pilipinas! Mga Bicolano, sa manapartikan mundo, welcome po mga tugang sa programang Morning Hearing. Sa programang ini, bawal ang kirit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hearing. Oy, sa mga birthday celebrators natin dyan, magandang morning sa inyo, boss. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Tigdi po mga tugang sa DCGB. Sa programang ini, mga tugang madadangugan mga bareta kan Mega Force Patrol hali po dyan sa lawang during months in the news manager Mardy Lacruz para po sa mga bareta headlines sa Lado National. Technical Department Ronald Baldo. Sa Manibela si Henry Boy Mata. Ang mata ng DCGB sa kalsada. Kasabay dyan sa mobile si Don Emilionario. Good morning po, Daraga Albay. Magandang morning, Daraga. Siyempre po, ang sa tuyang mga kababayan, hindi po sa Legazpi. Good morning po sa Indogabol, mga taga-Sursugon, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, asin po mga tugang sa bilog na probinsya Canalbay. Mga nakatutok tabi sa Facebook, ngunyan na pag-aaga po sa DCGB. Magandang morning. Asin po mga tugang sa DCGB Live App. Sabi ni Pading Ray Romero, Kawikaan 13:22, ang mabuti ay nag-iiwan ng mana sa mga anak ng kanyang mga anak at ang kayamanan ng kamakasalanan ay nalalagay na ukol sa matuwid. Amen? Mapagpalang araw ng Biyernes, happy birthday po kay Ricky Prieto ng Taisan Legazpi City ngunya na October 1. Yes! October 1, mga tugang first day kan filing of certificate of candidacy. Uy, ando na ko igwana dyan kay ano? Ando na ko igwana dyan kay mga ma-file. Ha? Igwana dyan mga tugang kay mga ma-file. Kan sa inda pong COC sa opisina kan Commission on Election sa kada munisipyo. Tabi, dili po sa Satuya na palibot. Good morning, pakigreet po. Happy birthday ka today kay Mr. John Carlo Mapa Pilanyo ng relocation site Baldowan, Anislag, Daraga, Albay. From Auntie Lourdes and family ng Matlog, Daraga, Albay. Okay. Yan ha, aratabon magmata. Good news October 1, naburuhay pa kita. Salamat sa Diyos. Bad news, gari na sa naordinaryohon ang nanagagada ng COVID. Nagkapira ng kamidbid ko ang naging kaswalti ni COVID. Matang layo na kaya ng God. Kung gusto tapang mabuhay, day kita magdinunong. Lalo na, iba dyan na nagsasabi na fake news, da ang COVID. Yan. Ala, sige lang kita. Sige lang po. Happy birthday kay Helen Pilaes Kandapdap. Oy, ano mo ninal? Relative ni Nene. Hey, Borneb, mga kabarangay, ha? Good morning, tabi kay Manay Helen Pilaes. Totoda, ulit ito, hanapan taki background ini, ha? At this early hours of this morning, I think of you, oh Lord. Always you are there to help me. Magayo na mensahe, sabi ni Manay Merly Caceres. Good morning, tabi kay Jonas Rosalan sa kuyang official na taga-pukaw sa Pagkada. Good morning, tabi Atinits Manzanillo.
Magandang morning atin. Kumusta ka na po? Bueno. Aramon ta daw mga tugangan mga buena manong bareta in the morning. Buena manong bareta sa morning hirit. Mga baretang mainit, tigdi po sa morning hirit sa DCGB. October 1, Friday. Bareta, mainit pa. Bareta, mainit pa. Jimmy, nasalita sa Buena Manong Report. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray naaga sa mga paraan tabay sa primerong bungkaras kan sa toya mga istorya alauna 34 ka sumago nagkaiguanin ground shaking linog sa teritoryo kan na Piodoranan epicenter kan 2.6 magnitude, Aha. 0.09 rarom. Digdi sa Piodoran iguang ibinugtak na ekipahe ground shaking monitoring device at P-box an katuyuan kung iguanin mga pagyugo-yugo an irarom kandaga maari histortolos ini konektado ini sa P-box Central Office Matibayo saka na, no? na i-interpretar pagbalik digdi official report na pwede nang ipaluwas ang detalye aruguan ka nangyari kaso bagong mga past 134 tabi nin maaga bibi. Sophisticadong satellite ini Magayo and nakabugtak kinidigdi sa munisipyo ka na Piodoran. Gusto sabihin mo, ang equipment na yan, pag naka-trigger yan kaya naman na yug-yug dyan, monitor duman sa Manila Central Office, kan Fibo? Tamo, diretso na duman. Matibayo na, no? Oo. Matibayo? Maski So, nakabugtak yan sa Maharong o sa Kulangan Arong? sa munisipyo, So, monitoring? Sa munisipyo Ayan. mismo? sa aparato, aparato sa munisipyo. Okay, oo. Oo, ngunyan, sensitibong maray ang aparatong ini, mantang puraber naglinog digdi sa Piodoran, bandang 12:54, Patanis muna, naghiro. Alauna 34, digdi na sa Piodoran. Kaskason mo monitor eh. O, 2.6 magnitude, medyo makusog-kusog man. Oo. Kaya taon-taon sigun kay MDR Remote Chief Noel Ordoña, malibot siya para reparohon so mga pwedeng reparohon Oo. kung ano man ang epekto ka to digdi sa satuyang kapalibutan sa mga infrastruktura sinibaba digdi sa kapalibutan kan Piodoran Albay. Yes, oho. Yan ta BBP. Sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita DC GB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Oras natin 19 makalipas ang alas 5 ninaga. Tuloy-tuloy ang mga balitang mainit. Ibang kita mga tugang kay Pading Al Armario. Sa dagdag na istorya, ngunya na pag-aaga. Pading Al, good morning. Buhian mo. Good morning, Padi. Ma-file na sa Domingo, October 3. And team APG, Oho. Alfredo Pido Garbin, sa complainant nyo niya sa Domingo, Oo. sa kamay ng ma-file at sa iyang grupo. Hindi na kinonfirmar si Garbin at hindi ba nagkamperang pag-iriba nasa pag-preparar na kunyan para sa filing. Oho. Ama na ang grupo ay garing na nag-atras dahil sa personal na rason. Oho. Ang mga linyada for Mayor Garbin, Vice Mayor Alan Ranyola, Oho. ang 10 mga kagawad, iyo sila involvement kagawad Alex C, si Jordan Almaharo, Oho. boses kan Jóvenes, si Attorney Sharpen at Attorney Lucila, hindi ko pa hindi namin Attorney Lucila. Oo. Greg Lipa, Ano no? si Greg na Lipa, Greg Lipa. Oo. kabarangay mo, ako na yung magkataning. Talaga? Dahil ko sorry Greg Lipa. Ay, sorry niling ko. Ano yung niling? So, dati itang pag-iiba Tugang. ito. Tugang niling Lipa. Ito nga, Lipa Ning-Ning. Okay. Okay. Ito siya, di mo pagkainin si Greg. Oo. Nga ba? Kung siya karang siya presidente ng
sarong international organization. Anyway, yan ang linyada. Tapos, si James Calisin. Oo. Si James. Calisin, mga kagawad. Gansinan. Okay. O nakarestro na si James sa Legazpi? Taga-Legazpi na si James? Ha? Taga-Legazpi na pala si James? Aloy na bagang nag-istar sa Legazpi. Okay. Sa Rawis. Oo. Hindi nagparestro. Aha. Si dating board member Ralph Hernandez. Okay. Okay. Ralph Hernandez. Si Ralph, iyo. Kung baga ini, si Ralph, dati bagang sa grupo ni Mayor ini, ito, di ba? Panahon, oo. Oo, dahil man nadadaw gini si Ralph. Ano na, graduate sa city, nag-graduate sa province. Iyo. Okay. Nagkaporte na pag-ambuhok na Hervey. Iyo, oo. Tapos may boses man ng transport na tricycle driver and operator. At ang Vice President sa Federasyon na si Joseph Albuguera. Oo. Anapan pa na konsyal. Adangan si Luis na Gutierrez. Lula yata yun ni Chapat Gutierrez. Si Luis Gutierrez. Si Luis. Iyo. Ano ni Chapat ini? Ha? Ano ni Chapat? Pero iba ko ako. Talaga. Pogi ni si Luis? Ay, guwapo. Oo. Guwapo ini. Kaya artista. Pogi ni si Luis. Estudyante ko yan dati sa Aquinas University. Iyo. AB Communication yan. ABCom yan. Graduate ang ka ABCom. Hindi ko kiyante. Pag nasa classroom kami yan, mas pugi ako sa iya. Pero pag nasa luwas na kami, siya ang pugi sa ko. Talaga, kandidato pala si Luis. Okay. Diyan mag-asawkan sa Washington, naguli. Iyo. Oo. Adangan si Sunshine Imperial. Sunshine. Okay, Mike. Yun, sunshine on my shoulder, make me happy. Sunshine, tugang ni Michael na Imperial. Buda ni RB. Yan, okay. Adangan, ang pagsampulo, saan pa rin ang nagkasuhapon, nagkasuha si Donago, tugang ni Congressman Saldico. May personal rason man. Oo. O kaya ante sinalida, nag-iba, mga tugang, at nagsalida. Gridon ako, si Kapitan Nick Barrios. Si Nick Barrios Campuro? Puro? Ay di man talaga makasayo maini si Nick, aram ko man. Di makasayo maini, pero aram mo sa kampo ni Mayor sa linikan mga enot. Pero di man talaga aram ko kung nata dahil siya makasayo may. Iya. Nasa ko, aram ko man. Okay. Tapos sige na libot, sige mo na siya. Sige na. So ang kapitan ni engineer, ni attorney, Congressman Garbin, Sarong abogado. Okay. Nasa linya. Ayos man na. Okay. Yun na yan. Wala yan. Unofficial na. Sa mga sa Domingo pa lang, birthday niya. Okay. Okay. After that match, may mission sa Katedral Alonso. After that match, mapile ng grupo. Okay. Okay, yan ang update today. Liting ka. Ano ba rin yun? Si GB. Salamat pa rin sa report. Ang mga may mga ma-file na pala. Nalabusan na. Yun natabi yan mga tugang laban ng Garbin versus man inipigasabi ko confirm pa kang LGU under Mayor Rosal, pero ang nailing mga tugang na madalagan bilang alkalde ng Legazpi, iyo po si ex-Mayor Geraldine Rosal. Yung magiging kalaban ni Congressman Garbin, ang kalaban ang Vice Mayor niya si Bobby na Cristobal. Yung man magiging kalaban ni ni Alan Naranyola. Pero data aram kung pa kima-file na ibang mga persona sa lado po mga tugamin pagka-mayor sa satuyang syudad. Siguro ang linyada ni mayor kuha naman gayon kompleto naman. Pero may aram ako ang incumbent yan kari 5 gayon.
So rest kaya gani may nagkapirang kapitan, buda may iba patabi na mga baguhan man sa linyada, mga tugang tan Legazpi City. Okay, no? Ibang kita sa kinamamugtakan po ni sandali lang baka may mga reaction. Sige. Good morning, tabi kay Amigong Ray ng Bicol Unit. Oy, birthday ngon niyang kang ina ni Ray, si Beverly Barbecho. Aguna ko sa imo, Madam Beverly. Barbecho. Pagdaling ako kay ni Madam Beverly Barbecho. Lutason ako kay ni Barbecho. Yan Good morning, tabi sa imo. Happy birthday na. Katawanan tagakimbasira mo na music. Alright, mientras tanto, dubang kita sa kinong mugtakan ni Lowens Barcena. Lowens, good morning, Lowens. Salamat tabi, VP. Ito rin mapay sa Angkor. Ako Lowens, so totoo lang, waraan sa isip ko. Pero kung may pangapudan ang publiko na kaipuhan kita dyan sa... Importante ng tao, na tawan namin pagkaon. Sinabi na. Tapos sila nagkakaonin tarong aldaw. Kung gutom kita pirme, sa sarong aldaw, ang tao daw magiging reward ang isip. totoo. Hindi makakaisip. At na... Para sa gobyerno. Tapos, dapat natawan ang atensyon ang tulak nin tao na dainin nagugutom. yan. Yugon mo Tawan mo ki pagkikuan ki... Kinaya ng mga hanap buhay, implementar Very ng mga good. proyekto sa tuyang kapalibutan na kung ano-ano. Pero ang neglected na sektor na tugang, iyo po ang agrikultura. Nag-irikot Ang ko naglukod kayo ng agrikultura, eh. sa agrikultura, lalong nagyayaman. Tapos syempre, may budget pa. Di ba? Para maning mga paraumang ini, nayaon sa mga barangay. Sisayaan matabang sa inda dyan na sisay, biktima nin pangako nin mga politiko sa Sinabi na. kada eleksyon. Siyempre, Maseda. Garo garing Pag ang tao basot, Garo dagit waro. mga tugang maugma. Garo dagita. Pag ang tao gutom, ang tao perming high blood asin ang payo. Malibong. Tama baga. Gutom ka? Imaginon mo kung gutom ka. Ano na matian mo ba kung malibong ang payo mo? Diri ka mabuha. Hindi kitang basog. Barak-bakan. Yan. Di ba? Very from ang concept dapat tawanan kay atensyon ang pagkaon ng tao. Correct. Ilingangon yan. Nagkarilibong sa mga parao mata. Tano kita ki-imported na gulayon haling China. Oo. Di ba? Barato pati kontra sa to. Kudian makauyam dyan tabihado. Opo. Ang ngiling-ngiling ko talaga dyan. Itara po. Aram mo kung ano? Opo. Ining mga gulayon na ini nakalaog sa Pilipinas. Doon na monitor. Bureau of Customs. Yan sana. Di mo rin aram. Di man aram kan di agriculture na may laog sa to. Imported na gulayon. Dapat mag-aaram iyan. Oo. Di ba? Pero Natin na po yan, Henry. ang gusto tang sabihon digdi, dapat ang magmayumay ang sa tuyang mga local farmers. Yan. Iyan ang mga dapat tawanan ki-atensyon. Correct. Yaw na bagan mga infrastructure, matindi na. Opo. Yaw na bagan ibang mga bagay, teknolohiya, yaw na. Yan. Alagad ang sektor kang agrikultura sa satuyang nasyon, asin sa mga probinsya, asin sa mga lokalidad. Para yun, pakitang maray sa ibang programa kan mga nasyon na may pagmakulog sa agrikultura. Yan. Kaya, saan ka pa? Henry Maseda na. May news ka na? May music ka pa? May leader ka pa. Ano? May leader ka pa. Latos na. Awin na. Alat ko na. Mano, Luis, mabareta ka o mag-istorya kitang dua? Mabareta. Mabareta. Ayos man itong amigo ta, maray man may natirada, di. Baga, magayo, no? Oo. Ano ata? Tutukan mo sa nang tao po may basog? Oo, baga. Feeling ka, maging mo magmang palibot. Oo naman.
nagiging maribok ang palibot pag ang tao gutom. Yan, totoo yan. Ikaw, na-experiencean mong magutom, bako malibong sa payo. Malibungon sa payo. Pasmado ka. Correct. Diba? Malibong sa payo. Pero pag kita maigwa kita kipagkaon oral daw sa lamesa, may sustainable food supply. As in, may sustainable livelihood program ang tao. Ano po ba na nga napunta? Kailan dapat iba-iba? Bako na ngaya tinuruan mo puro para gibong bali puro para gibo ki bibingka. Bako arog ka. Tinuruan mo puro electrician. Paano na yan kung puro electrician yan? Kuryente yan na. Oh, tinuruan mo, di ba? May variety of job na pwedeng ma-identify. Oh, sige daw. Henry Sige. M. Poining. Oh, Anla pong mag-survey. Oh. Sa Indo ka, boss. oh, Malay mo. no. Mga tugang papagkanigonin do. Oh, Sa mga maabot ng lao. oh. Lalagon tapuan. An. Mga sensitibo. Oh. Asin mga tugang Oh. mga tunay na serbisyo publiko. Oh. Ayun. Sa Indo po, boss. Oh. Ngani po mga tugang na Oh. pagtarabangan tapuan progreso kan sa tuyang syudad. Oh. Yan. Ang sa tuya tabing barangay taon ang takim magganigong progreso Ay, ay, pagabot kang panahon. Ay, ayos ka ma. Takunan mga problemang ini mga tugang padagos tang papabayaan. Oh. Dahil man kita po makakatabang kung hanggang sa kita sa pagtaram. Oh. Tama. May Hanggang aksyon. sa naging sa pagtaram, dahil kita May makakatabang aksyon. kayo ni. May aksyon. Kinakaipuan mga tugang na may mga aksyon kita na pwedeng iluhon. Oh. Oh. Tangani mga tugang na mapagkalitan Oh. sa tuyang syudad. Tama nang ambog noy. Sabi na nga ni, Tama nang ambog noy. Tama lang. buhayon tan Ligaspi. Ah. Sa mga masunod na panahon, nga punta kayo ni, babangon ang Ligaspi. Nakatumba, latoson takang sarawayon ka. Matumba, asin sa doon lugas pingon yan. Buhayon tan Ligaspi. Livable city baga kita. Sa kong pagtubod, babangon Oh. ang Ligaspi. Atan na nga. Livable ang ligas. Pero saan ka man nagkakalistorya mo nga an? Ay kadiri ka man analysis man na. Di, Ay sad na babangon tatumba na ang pa. Ligaspi. Kung kita mga tugang, Ang progreso kang syudad mo yan, di mo naman matatawadan. Di ba? Ang ano man na bagay, Oh. dapat po iguanin manginutan Oo. para po sa tuya Para tugang ang nakausulan. dapat may nang manginutan para sa boses kan Sa itong banuan. kooperasyon mga Legaspinyo. Ay, hindi ka na Tangani napupundo po na noy. ibangon tan Ano sa na tuyang yan? syudad. Oh. Sure ka. Kung mo niyang po buhayon ta, Oh. bukas, babangon ang Legaspi. Salamat sa kasi balaan. Ang bugiro niyo. At sa diri ka magka-analysis mo, ang progreso niya na pigtatamasakan sa tuyang syudad, dahil mo naman matatawadan. Iyo baga. Di ba? Ang mga development sa palibot, dahil mo naman matatawadan. Pag-abot sa fiscal management, pag-abot sa sistema nin pamalakaw nin governance, dahil mo naman matatawadan. Opo. Di ba? Sure ka? Ay, karaot ka na ugali mo talaga. Sige na, baritain na. Baka, ang tagaro, sige ang tanog kang cellphone ko. Gari ka na kung naka nag-detect. Okay, go. Diyan sabi, BP nagpatanit sa liwat si Department of Health o DOH Bicol Regional Epidemiologist and Surveillance Unit Nurse 5 kay Luida. Naobserbaran mo na ang pagkwarantina nin 14 días kung close contact din nagpo-positibo sa COVID-19 kung mapabakuna nin anti-COVID-19 vaccine. Ini pagkatapos na ipagunambitan kan opisyal sa DCGB News na marhay na sana na magtaga-ingat kagani na maiwasan an ano man na komplikasyon. Ang pagbabakuna kan anti-COVID-19 vaccine sigun kay Noida dapat good health condition ng individual at hindi dapat din na mamatian maski sipon, abo o kalintura. Kunyan sa mga panahon na ini, importante sigun sa opisyal na mag-isolate, maging honesto sa sadiri para maiwasan na makalakop ang helang sa kung sa ina lugar. Asin dapat siguraduhon na mako-carrier kang COVID-19 sa paagi kang pagpaswab, antigen o saliva test. Kung cross contact sigun kay Noida na mapasiring sa pagpapakunahan sa mga lugar kang pagpapakunahan, di matidelikado ang sitwasyon, posible pang maulakitan sa mga kapila kay ni. Muyaman na magkaigwa ng immunity laban sa COVID-19. Yun, oo. O to, anong nailing ko sa TV, positibo sa COVID. Sagom niya, natulog sa hospital. Yes. Natangay talagluwas kang salbatana ka, sabi kan mga pulis. May
man niya atod kay Mrs. Singan, sugong ko. Sabi kan, inapot sa mga taga-barangay, official, tinamin nga yung number dyan. Parang kung may concern niya, apunan kami. Oo. Hindi man niya kinagsimbang niya ka nagapun ako. Dinalagan sa agom sa ospital. Luminawa siya. Oo. Positibo siya sa COVID. Nako. Nakabaga. Pero tignan sa Bicol, sigun kayo na makipag-coordinate magkiraray sa otoridad bago mag-ibog i-action, lalo na kung Tama, close contact tama, o kung natamaan kan COVID-19. Tama. Okay. Roger, kay Magsino Bay Mato sa Mobile Unit at PPP, ako po si LBB. Salamat, Lowen. Pa-report. Alat mo na, tailingon tanda kung anong reaksyon. Gari isus kadakol na naman, ano doon mga lamang kayo ni Natex. Gari mo kong basahon. Gari naman may mga, gari may ano doon mga lamang kayo mga teksindungan niya na aga. O bueno, logta mo na si Pading Mar de la Cruz. Ali po dyan sa newsroom kang DCGB. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Pading Mar, good morning. Ano naman ang mga baretang kahindik-hindik at kagilagilalas ngayong araw? Good morning, BP. POC ni Presidente Duterte. Oh. Na. Aha. Pero dahil parang kung narin i-submit. Handa na. Handa na. Roger. Handa na. Ang talaga na niya. Busy talaga. Busy. Roger. BP Lini. Dahil pa nakakapag-desisyon. Tawang pala hindi sa panon magpanganji. Ayaw manangga. Matapos intursukan. Ano ito? One Sambayan. One sambayan. Isang sambayan. one sambayanan. Sambayan. One sambayan. Roger. Oo. Okay. Pagsunod sa health protocols ka mga masumitin ng Certificate of Candidacy na one in doon kang COMELEC. Dapat may antigen. Aha. Tapos distansya. Oo. Mientras tantong dahil LG, piglinaw na limitado sa ng poder kan LGU sa pagpautob ng granular lockdown. Ini sa tao kang pagkatatot kan iba, natibaan na probinsyaran ka mga nakatukaw na presente, ipiton sa kandidatong dahil makaluwas. Grabe naman yan. Salamat. Grabe na. Grabe naman yan. Sabi ni sekretaryan nyo, ay dahil nga yan, limitado man sa naantin ng poder. Grabe naman ko. Okay, pagbakuna sa 6 million na mga kakiyan sa nasyon, planong matapos unya na taon sabi kan DOH. Bantang pagpautob ka ng MSCQ, sa iba pang lugar sa nasyon, pinalawig. Ang albay na kaibanan sa GCQ hanggang Oktubre 3, hanggang katapusan kan Oktubre. Malibungon na pa dit. At kaya sa akin, pa-explicar ko yan kay Dr. Supiayo kang DOH. Kadua na ba ang pigagamit ang yan? GCQ, MGCQ, alert level 1, 2, 3, 4. Dahil pa rin saro sa nang gamiton ka. Malibungon na. Pag DOH, alert level. Pag JLG, mga CQ. yun ito. Pangyari. Okay. Pero halos, di man sana, pag alert level 4 ka, GCQ man talaga. Iyo. Alright, empleyadong naka-work from home, pigadaan kan ECC na matawan man yung benepisyo. Tapig tawan sa nakayanin, ano yan, sickness claim, kan Employees Compensation Commission, so mga nagtatrabahong na na-COVID, na nagdiruman sa opisina. O yan, isasabok naman dahil sa mga na-COVID na nasa arong sana. Yan. Yan, online na pagbakal ng COVID-19 vaccine, tigpatanin dyan FDA. Kaya daanin pagtutugutan kini, kaya iusip, tanganin matawan ng penalisasyon. Yes. Matindi pati ang offering mo niyan. Mamili ka kung anong vaccine brand ang gusto mo. Kaya lang, pagkabayad mo, tama nag-abot. Saan man nagkukuha ito? Saan man siya nagkukuha? May mga estilo baga. Ayo ano? Ang marap yan, sa nakabayad ka na, dahil mo nag-abot. Di ba ginagabot? Di ba ang problema? Ang takaya, malansi. Alright. Pagbaba ka numero kang pagpuprotes ng COVID-19 test, sige imbestigira na kan DOH.
na nagangalas ko nga sa sigang baba sa laboratorio ang amping ko proseso. Mientras tanto, special audit sa transaksyon kan PSBBM at in formerly, PGG mo na kan COA. Oo. Okay, so far, BP, yan ang mga mainit, mantang mga linyada kan mga kandidato. Tigurluwas na. Aha. Wala na kita. Si Manny Pacquiao pa di, may busy nang napipili. Dahil pa man napigluluwas. Para man ano? At may tandem talaga lang si Senador Ping. Pero sa kunyang pa ito, garo pizza sa ispa. Oh. Awa, sikan pala, si Mayor Isko, igwa naman ki-partner. Dahil pa ba? Yun ha. Sikan ba ka? Si Dr. Si Dr. Willie Ong. Okay. Okay, so yan ang mga headlines sa Pagkampiwise Enterprises 24/7. Konektado ka kahit walang load. Hanapon sa na si Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio, Purok 2 para West Ligan City, Sampangan kan LTO at in LT Marte Regional Office. Basta radyo, APY Siniyan, Banyos Base, Mardela, Daigi ba? Good morning, happy birthday, Angie Galero. Ay, birthday ko yan, Angie. Ay, pala Rosan mga propinending tao sa panilig. Iyo pala, birthday pala ni Angie ngunyan Thank you. Salamat Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning pala hirit. ngunyan ni Angie Galero. Madali lang. Talingon ta muna sa mga reaksyon. Anapod ngayakan sa imo, puro katabil, sige daw, tagari magayon ang plataporma mo. Taro, ako, pati si Jonas ang na-leader mo. Latusunta ka dyan, Will na. Unang the best na advice, sabi ni Madam Narihino, tunong ka sa politika. Yung bagay, yun ang the best. Sabi man ni Tony Reyes, ano pa? Makao, wara tubig digdi sa kimantong. Sus! Ano ba yan? Tama na po, taday ka na magkandidato. Tama. Morning October month of Holy Rosary, turuan tang magsanto rosaryo an sa tong mga aki, tasigi na sana ang ML, buda online, sabong, kaya day nagahali ang COVID-19 sa to. You adi? Good morning! Huwag na po kayong magkandidato, paano man kaming nagdadangog sa imo. Sarong alaw na daig ka mo madangog sa radyo, gari sarong taon. Sain ka pa, kundi sa radyo na DCGB, sana kay Henry Maceda na. Yes! Thank you! Good morning, Tabi, pakigrit sa Boter. Pamilya Boter. Boda sa pamilya Benitez kan pamilya Nagtapis from Elbs. Good morning, Tabi, Happy birthday. Nata ngayon taday kasabay si Alar Mario sa linyada. Ano nang gawin nagkauroro? Bakit po Tabi sa Bicol University nata haloyon i-release ang sa scholarship kan mga nagitios na estudyante sa TES, Tertiary Education Subsidy. Ay almost 4 months na naday po needed naman po. Sa pong particular na college po inimpig text mo. Anong particular na college po? Dapat po aram ta kung dakuro dagang colleges can be you. Anong particular po na college? Morning pa, happy birthday po kay Beverly Barbecho. Sumama ni Ray Aguilar ng Bicol University. Manay Beverly Barbecho, good morning, Tabi sa imo. Happy birthday. Happy birthday, Beverly Barbecho. Mabuhay ka. At saka happy birthday po kay Helen Pilaes kang dapdap. Manay Helen, good morning, Tabi sa imo. Happy birthday. At saka happy birthday kay Arnold, dating board member Arnold Embestro. Happy birthday po, former board member Arnold Embestro. Sabi ni Amigong Rick Mendoza, Migo, tama na ang simpleng buhay, tranquilo, dai pag-isip. Good morning at ayun na nga ni Migo. At talaga na ang buhay ta. Ayun na ini. Ako sa lingkod, hindi na ako ma-retire. Ang problema ko, pag-retire ko, kung ano nang gigibon ko. Kaya ano yan.
Magtindog kita ki ano ini. Ano ay sus ko wala pa lang ki baterya ining sarotang cellphone. Bata babasahon ta sa mga reactions nindo. Tabi madali lang ata ilingon ta ang mga greetings. Tanapunan ta naman sa namawalap na naman ini na mga birthday greetings in the morning sa DCGB. O nalawusan bagaso si Kagawad Alan Ranyola, di ba, na magdalagan bilang Vice Mayor mga tugang kang Legazpi City ay madali lang taon. Baka may greetings digdi. Aha, okay. Okay, ito. Good morning, Tabi, sa Familia Baldo. Kang kay Amigong Marlon at saka kay Mean, Antonio Barcelon, kay Ramon and Melds Noida, at saka sa kay Badong Villanueva and family. Yes, Good morning, Tabi. Good morning, Tabi. Kay sa Pamilya Baldo. O si Cho Jigs. Kumusta si Cho Jigs? Cho Jigs. Good morning, Tabi, Dakulang butante ining Pamilya Baldong ini. Diyan sa dapdap. Cho Jigs. Good morning, Tabi, Cho Jigs. Kay Marlon and Mean. Kay Antonio Barcelon. Kay Ramon and Mel's Noida. Buda kay Badong Villanueva and family. Pa-shout out sabi ni Ronald Baldo. Yan. Okay? Sige po. Salamaton. Okay, todo dat. Ilingon ta muna kung may mga greetings in the morning. Good morning kay amigong King Rinaldo. Tabi na nagdadangog ngunyan sa tuya mga tugang na programa sa morning hearing. Ayos ini si King. Mapapakinabangan tayo ni sa mga maabot na daw. Advance happy Advance happy birthday kay Father Marlon Bron. October 2. Uy, birthday mo pala. Wala kitang internet, Ronald, ano? Di ako makakunik. Birthday pala ni Father Marlon Bron sa aga. Father Marlon, happy birthday po sa imo, happy birthday sa imo. Ikapalan ma birthday sa aga, Tabi. Enjoy your day, Father Marlon Bron. Yan po mga tugang sa ano yan sa It's still the same. ano ini sa St. Lawrence Parish. Yan po sa Kutmon, Kamalig Albay. Happy birthday. Igso mapagalon kapag apudan sa globe. Always cannot be rich. Bata rin mananggad na globe ko talay na apo na. Nagdumanso agum ko sa DSWD daraga tamahagad tabang tama nakagat kan ikos. Pigpa ko aki requirement, pagpasa kang requirement, sabi kang officer duman, day na daw pundo para sa mahagad tabang. Aw ano an maray kaan? Kung nagpasarahan, baka manangga daw, dahil na palan makatabang sa nagtrio. Yung sabi kang texter ta, ay sus ko. Nagbabakuna ka, taan ikos baga, ako niyan, nagkakarabis ang ikos. Paano tagakaan makampanya sa grupo ko sa parada 6 and 7? Good morning, happy 90 years birthday sa mahal kong anak at bunso. Hana ng Mauraro mula kay Tito Jaime at Emily at sa mga kapatid ko. Good morning, Tabi, sa Indo. Salamaton. Sabi ninong sa tindog ka, magtindog ka kimit shop, tabangan ta ka. Maray pa nang sabi. Mabugta kita ki branch duman sa Castilla. Di ba? Mabugta kita ki meat shop duman sa Castilla. Kumadkad. Dada ko naman mga parabakal duman. Ako ay yung amigo. Isip, wala ka amigo ang biyaya sa kuya no. At amigo. Maski ngon yan, manegosyo na kita. Paralo. Pwede. Thank you amigong Nong sa ang Nong's Meat Shop. Sabi ni Cha Nena, yung tabangan mo nga si Henry M. Wala mga yaking income, dagdag.
Sige, Chanina, maray taben. Palawapon mo kay Kwana, kay nung tatabang niya sa ko, ha? Yo. Happy birthday, tabi, kay Christine Michelle Basaliote Fasonilia. Have a great day ahead and more birthdays to celebrate. Happy birthday and healthy at saka pretty. Yan. Christine Michelle Basaliote Fasonilia. Good morning, tabi sa imo, ha? Okay. At saka Isus. Madali lang, Angie, madali lang. Anita Armstrong from Melbourne. Good morning, Jaime Bradesina. Good morning, tabi Maricel Bernarte. Good morning da sa mga taga Santo Niño Elementary School sa Castilla Sur, Sugon. Oy, good morning sa endo dyan. Mga kababayan, tabi sa Santo Niño, kumusta ka mo dyan? Then ako nakakauli, Santo Niño Elementary School, dyan po sa Castilla, Sorsogon, sa Macalaya. Darwin Buaraw from Piodoran. Pakigreet po sa Ayala family, Kang Buyuan, Kang Stanford, sabi ni G. Ayala. Happy birthday kay G. Jerbs Orbilio, Kang Lumakaw, Ginobatan. Kung magkandidato ka mananggad na board member ng Legazpi, makukuha mo so boto, halangkaw pa sa mayor. God bless po sa DCG. Ay, demo. Masanapit. Demo pa kumalag orintra dyan. Sam Luna, advance happy birthday po kay Lolo Ikoy ng Gapo Daraga Albay from Sam Luna. Salamat. Morning, Kuya Henry. Tanong ko lang po, wala bang magagawa ang gobyerno natin na ipagbawal ang ML, apektado na maray ang mga bata? Sagabal po sa pag-aaral. Salamat, sabi ni Wilfredo Magante. Iyo, totoo yan, tabi. Totoo yan, ha. Good morning po. Shout out naman kami dito sa Villahermosa, si Mama at si Papa na atabag mata at sa pamilya Mirabel. Okay na? Sabi ni May Marquez, sa Gabos daw, good morning from QC. Bueno, ramonta daw ang report. Mga tugang hali po sa birthday celebrant. Ans Galero, nasa linya. Ans, happy birthday, Ans. Salamat, Bibi. Thank you. Happy birthday, Happy birthday. O, anong manakantamang kan lalaki? Anong manakantamang Happy birthday. Bagong rendition. Mundo siya. Bagong rendition ka. bagong ano yan style. Siguro mamundo siya. Mundo siya man yan. Ang happy niya, mamundo. Happy birthday. Tira ka na. Ha? 21? Iyo, 21. Happy birthday. Ano na? Anong wish mo? Wala. Ano kayang wish mo ngayon? Halimbawa ngayon na gari gusto mo na may taon na si mo. Secret. Baka mabuyo na naman, di naman malabos. Baka mag-asa na naman. Baka mas magaling pa ang paghalat. Reminds us. Okay, sige, go. Anyway, VP, good morning. Good morning sa mga parantabay, sa mga nagdagman niya itong bareta sa rong lalaking nanaksak ni Saruman na lalaki. Kaya nakalihis na September 28, presenteng taon sa Bato, Catanduanes, na-arestar na kan mga otoridad. Susog sa PNP Bicol, nadakop na ninda ang suspitsadong itinago na sa nasangalan na Leo matapos na makaresibi ang kapulisan ng informasyon na may kinaraman kung sa ini nag-i-star. Basado sa naging investigasyon kan Hipatura, mantang naglalakaw daw ang biktimang itinauna man siya na o pinamidbit naman sana sa pangaran na Lino. Bigla na sana daw buminatwa sa likod kay ini ang suspitsado asin pinagsasaksak ini sa likodan pati naman sa iyang payo. Nagsapar nin lugad sa Manila ay napartekan sa iyang lawas asin na nasa critical na kondisyon ngunyan ang biktima mantang sa ngunyan nasa ospital na sa asin nagpaparahay na. Mantang sa ang suspitsado naman susog sa PNP Bicol nasa kustodya na ngunyan ka na Bato MPS asin siya mahahampang sa kasong frustrated murder asin serious physical injury mantang pinag-iimbestigaran pa kung ano ang rason sa likod kan krimen na nangyari dyan sa probinsya kan Catanduanes. Kita PVP ang informasyon na sa Campo General Siminola mantang tranquilo man sa ibang mga probinsya kan Gabicolana. DCGB. Yes, thank you.
Ans Galero, the birthday girl. Siguro na ito na lang, no? Mas so, mama ni Ans, buda so si papa niya, mapak na ito kay, merienda, mapak na ito sa styrofoam. Bilang nga daw ngayon, Ans, kung pera ngayon, pag hindi mo dyan sa DCGB. Sa padarahan ta ngayon, kinakapak ng pagkaon. Tabawal bagang ngunyan mga pagtiripon, di ba? Mga gatherings, mga birthday, baga sabi ni Mayor. Di ba? Pero ngayon, pwede man niya padarahan ta sindaluman na naka-styrofoam na ano, Ronald, ngayon, bihon na may kung anong kay ribade, may sarong paang manok. Marayo na yan. Diba? Bihon, sarong paang manok, buda sa gilid ngayon may siding na ano yun, na tinapay. So, panligaspi. Marayo na yan na snack. Kung bako dyan bagang lunch, pumadaraki ngayon sarong maluto, sarong ngayang isira na kung ano na meat, buda, sarong vegetable, yun na yan. Ilamon sa mga taga-DCGB, buda, taga-OKFM, ipadaradigdi, o kanya-kanya kitang kuha. Makarao na kita, di. Ay, magpaarampa, di ba? Kanya-kanya kitang gilid, social distancing, di ba? Pero ako saling ko, mangyaran, di ka rin yan ang nga. Magsala, nagapon na ito kay Ans. I-preparar mo daw ngayon. Tayo pa ka mo ngayon kay Budig di Sarong. Mataram ito kay Ans. Ngayon, ano ngayon tabi pa? Baka mo ngayon kay Boy so kanindo, so mga pagkaon na para sa mga employee kang DCGB Buda kang OKFM. Naka-styro na ngayon. Yung ngayon tabi pa. Very good. Renz Luna, may dagdag na report. Ali po dyan sa lawas. Renz, good morning, Renz. Salamat tabi, BP. Maray na aga. Sina maray na aga sa mga parantabay. Sa mga tugan niya to nga mga pareta. Kalat-kalat na naman ang mga nangyaring scam. Hindi siya kapalibutan. Dalang tatagi sa Taragalbay. Sa naman na persona ang nabiktima ng parcel scam. O yun nga nag-order ng mga item sa online. Asin na pagbayad na. Para man na-receiving mga item. Ang biktima na midbilan na si Vener Magnaye Isia, 54 anyos may agkom, salon driver at si residente ka nagapo Daragalbay, ay siguro di sa police plato sa Daraga PNP, ang mga nakaaging aldaw nag-order ini ni sarong Lenovo dash camera na nagkakantidad sa 3,812 pesos sa Lazada, asin kan nagbayad na siya, kana sa iyang bayad, dahil nag-abot man kota na so item, pero ang nag-abot tayo sarong bakante sa nangkon asin warang laog na pinag-order na dash cam hali sa online seller sa nambitan ng online selling app. Kasi niya na pinag-report man kung nambitan ng biktima, ano nambitan ng problema mismo sa kumpanya nga Lazada. Asin na nagmaringan ito nagpromisa man ang Lazada na i-refund ang nambitan ng binayad sa pagbakal ng mga item kaya pangapodan man kan daraga PNP ngunyan pang nag-uuso na naman ang pag-scam sa mga persona na tulos na mag-ingat lalo naman asin na maging mitikuloso asin mapanuri sa mga pinagbabakalan ng mga item asin gruho na ini mga legit online sellers na aning kailang mabiktima ng scam sa mga masunod na mga aldaw. Dan pipian madagdag na barita sa luwas. Renz Luna, DCGB News. Salamat, Renz Luna, sa report. Ali po dyan sa luwan. Bago kita mag-commercial break, happy birthday po kay Ange Galero. God health, more blessing to come. Pwede mag-isuyo. Kung bukas, online na po ang NSO. Kung bukas, online na po ang NSO. Now, tabi, salamaton. Nagsara ang NSO. Bukas po ang NSO ngayon. Diba? Bukas po yan. Sa agang Sabado, ay siyempre, gobyerno baga po yan. Monday to Friday baga po ang NSO. Government office. Good morning, Tabi sa Acerados family. Good morning. Happy birthday kay Risa Jane Amoncio. Many more birthdays to come from her family. Happy birthday po. At saka happy birthday to me, sabi ni Michelle Esquivel Lucido ng Washington Drive. Oy, Michelle Esquivel Lucido, happy birthday po. Good morning kay Alex, Richard
Duterte, Leti Sarabillo Ben Castuera ng NGCP MTD Daraga. Happy birthday po kay Madam Sara Ronces Valles Abihoro. Kanbong Aligaspi, more birthdays to come and blessing. At saka happy birthday kay Roselyn Rosal Palian from Balete, Ginubatan, Albay. Pabati po kay Beth Vargas and family. Good morning. At saka happy ano ito? May advisory po pala si Gob Bitsara. GCQ po pala tayo from October 1 to 30, 2021. Iyo po, GCQ, pareho kan sa mga dating pag-iingat pwede baga, mas kanong advisory. Pero as normalo na baga sa to. That's your birthday, Di ba? Manakwa. As ko lang po kung magkano ang minimum rate dyan sa, magkano po yung minimum rate dito sa probinsya. Minimum rate sa ano po? That will always. Minimum rate sa ano? Good morning, Tabi, kay Jay Aconia. Salamat, migo, sa suporta. Still this. Ganun sigurado. Good morning. It's You. Happy 15th birthday kay Jamila Marfil from Mama Lola, Kuya Entes. Ate. Good morning, Tabi, sa Rofo Balyares na nagkakape. Uy, Jim's Coffee kita ha. Balyares family kay Chariming Balyares kan Bagong San Roque. Happy birthday. Jim's Coffee ang kape ha. Jim's Coffee, Tabi, ang satuyang kape. Ang atugang may tsansa kang maging milyonaryo. Available yan sa mga drugstore siguro dyan. Grocery, supermarkets, mga sari-sari stores. Yapot lang po mga tugang kung may Jim's Coffee. Yapot lang po kung may Jim's Coffee. Mga tugang dyan, asin po, Jim's Coffee, Tabi. Mamili ka mo ki variant. Dakul-dakul ka. Sa rayon, Tabi, so sa shay. Pumili kilima, ilaog, Tabi, sa sobre, sa luwas suratan, Tabi, kang pangaran, address, perma, contact number, pangaran kan tindang konsem binakal, buda at Tabi, pangaran kan variant, kan Jim's Coffee na sa indong sinabay, tapos mga tugang ang promo title na magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle promo. Pero kung di ka nga na maulog mo niyan, saraya sa nata, pwede manalat-alaton mong Disyembre, nganing biyo-biyo na, di ba? Sa December 22 ang raffle draw para po sa 1 million pesos na premyo sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle promo. Di ba? So, israyon mo sa daan sa say. Tapos, i-ready mo lang pag December na yun, mo digdi sa DCGB. Di ba? Mag-Jim's Coffee kita, mga tugang ansatuyang kape. In the morning, nagkape ka na, magiging milyonaryo ka pa. Kung ang entry mo o mga entries mo, ihulog mo mga tugang sa Tambiolo, digdi po sa DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog,
may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school grade 7 to grade 10, senior high school grade 11 to grade 12 with academic track STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:07 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw nin Biyernes, Oktubre 1, 2021. Opisina kan COMELEC bukas na ngunyan para mag-ako nin Certificate of Candidacy. 2nd District Representative Joey Salceda atab na masumiter kang COC ngunyan aldaw. Alkalde Noel Rosal kang Legazpi nangapudan sa publiko na magsunod sa dapat na mga protocols asin magkakaigwanin pagmamonitor ang mga barangay para ipasunod ang mga direktiba. Albay, igwa pa lang nin 21% kan populasyon, 21% kan total na populasyon na nakakumpleto na kan second dose. MECQ pinalawig sa nagkapirang lugar Albay asin Camarines Norte kay bana sa GCQ. Certificate of Candidacy para Vice Presidente ni Presidente Rodrigo Duterte areglado na.
State of emergency pigdeklarar sa nasyon kan Ecuador. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Pungon niya na aldaw ang gabos na mga opisina kan COMELEC bukas na para magresibinin para sa masumitir ng Certificate of Candidacy para sa mga aspirantes sa masunod na eleksyon. Sinabi ni COMELEC Albay, Provincial Election Supervisor, abogada Aurea Bunao na maigpit nindang ipapasunod ang minimum health protocols para malikayan ang ulakit kan COVID-19. Sayang sinabi na babawalan ninda ang mga taga-suporta kang aspirante na magbiriyo sa laog kan COMELEC o COMELEC office mantang pwede man na ang representante na sana kan aspirante ang magsumiter kan kinakaipuhan na mga dokumento. Mga buhi na ayam o kaya ang Department of Agriculture nagbuhi nin Sentinel Pig sa munisipyo kan Piuduran. Jimmy nasalita sa report. Nagwalat na nin Sentinel Pig kaswapon ang mga taga-Department of Agriculture Regional Office sa Barangay Karatagan, Piuduran. Kung saan kung matatandaan ini ang barangay sinasabing word Banwa na nagkaigwanin na ASF virus kan mga nagtalikod ng mga aldaw sa lado kan na Orig and Ginibo dini populate ang mga origa na nasa laog kan 500 meter radius hanggang uminagi ang halawig na mga bulan dahil nakapag-arataman in Orig ang mga nasa barangay por medyo sa nasabing nakabandirang alarma sa ngunyan ang sample na Orig pinuhi anakan Department of Agriculture iyon o obserbaran kung diretso ng magtalubo dahil nakiproblema salud gustong sabihon dahil nanin virus asin ang kasunod kini iyon go signal kan Department of Agriculture na pwede nang mag-arataman sa giraray ni na mga Orig an mga taga Barangay Karatagan sa Piuduran Albay. An halaton sana nagkapirang bulan forever an go signal na ipapaluwas kan Department of Agriculture. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGP News. Sa primerong aldaw kan pagsumiter ng Certificate of Candidacy para sa 2022 election, si Albay 2nd District Representative Joey Salceda toros na maduman sa COMELEC Provincial Office tanganing isumiter ang sa iyang COC bilang representante sa Giraray kan 2nd Distrito kan Albay. Dahil pa masabutan kung personal siyang maduman sa COMELEC o may representante na sanang madara kan COC lalo na mahigpit nin marhay ang ipapasunod na health protocols kontra sa COVID-19. Si Salceda na sa ikatulong termino bilang representante kan 2nd Distrito kan Albay. Mga residentes kan Legazpi makakaresibi daw nin tig 15,000 pesos al armaryo sa report. 759 katawo sa 70 mga barangay ng Legazpi City na matatawanin tig 15,000 pesos sa programang Sustainable Livelihood Program sa pagikan DSWD asin kanako Bicol Party List. Sinabi ni Congressman Arturo Carvin Jr. na yung politika digdi dahil kan sarong taon pa nagkaigwanin listing sa barangay asin itinaw nila sa mga kapitan at pagpili ng mga beneficiaryo kaya dahil kulong politika sa lado nila. 11 katawag kada barangay at nagkasuibang kapitan na masyado nag-asikaso kaya may mga barangay na mas dakol at magiging beneficiaryo. Oktubre 7 ang release ng Gugun Elementary School kaya maswerte ang mga napili ng kapitan dahil magkaresibisita ng tig-akit civil alis sa SLP o Sustainable Livelihood Program ng gobyerno sa pagigan DSWD asin ka ng Bicol Party List 759 katawo sa Legazpi City. Alarmario, DCGB.
Nangapunan po si Alcalde Noel Rosal sa mga Legaspeño asin sa publiko na maigot na magsunod sa iyang ipinapautob na direktiba dahil naman sa rekomendasyon kan Department of Health Bicol na itaas sa Alert Level 4 ang syudad kan Legazpi dahil sa nakakaalarmang numero kan mga nagpopositibo sa COVID-19. Sigon kay Rosal, nasa giraray na tutugutan na makalaog sa sendang trabaho ang mga empleyado asin mga customers na daay pabakunado alagad kay puan sana na magsunod sa public health standards. So ngayon kasi nasa precaution ta lang dahil dito na pag-alaton na magkipapakita ki weekend lockdown. Dito na masabutan kang tao, gigibot tayo ini for our own common good. Dito na pag-alaton na mag-lockdown. Sabi ninda, buninda mag-lockdown. This ini precautionary na ini. Pagkipisanta sa mga sobra na. Kasabay kay ni pinagbawal man ni Rosal ang mass gathering arog kan mass wedding pagkarigo sa Legazpi Boulevard asin mga coastal areas sa Legazpi, mga contact sports sa Sinibapa. Tinawan indon kan alkalde na posibleng ipasarado ang mga establishmento de negosyo ang mga mapapatunayan na mabayular digdi asin makakahampang nin magkanigong penalidad asin magkaigwan ning criminal record ang mga madadakop na dai nagsusunod. Bureau of Fire Protection sa Bicol nagkukondusir nin fire safety inspection sa Bicol International Airport. Ange Galero sa report. Bago pa man magpuon ang operasyon, kan Bicol International Airport sa maabot na Oktubre 7, 2021, buminisita na ang mga miyembros kan BFP Bicol o Bureau of Fire Protection sa nasambitan ng aeroperto para magkondusir in fire safety inspection. Sigun kay BFP Bicol Information Officer Fire Inspector Aramis Balde, dinipresentar ni BFP Daraga Municipal Fire Marshal Fire Senior Inspector Melvin Canyo kay bahan ang mga miyembros kan sa iyang opisina, pati naman mga miyembros kan opisina ni Regional Director Fire Senior Superintendent Ricardo Pertegona sa naan nasambitan ng pag-inspeksyon sa Bicol International Airport. Sigun kay Balde, dahilan sa dakula ang mga espasyo asin na mga disenyo kan Bicol International Airport, importanteng mahigot na maimplementar digdi ang RA 9514 o ang Fire Code of the Philippines na nga na digdi magkaigwa ng sulo o kung magkaigwa man tulos na makontrol kan mga otoridad. Mientras tanto, nagpapasalamat man ang BFP Bicol kay DOTR Assistant Secretary Jaime Melo na nagsabay sa enda sa pagkondusir kan inspeksyon. Pero kayan, piginguwa naman kan ahensya na makapagkondusir man nin fire safety seminar para sa gabos na staff, pati naman maintenance personnel kan aeropertong pang-internasyonal. Dagdag na pareta, Ange Galero, DCGB. Mga tugang, nasa 21% pa sana kan target na populasyon sa Albay ang nakakumpleto na kan second dose kan bakuna kontra COVID-19. Kapareho ini kan 160,728 na individual alagad, nasa 987,000 ang target kan Albay Provincial Health Office na mabakunahan tanganing marealisar ang herd immunity. Ini ang datos na ipinaluwas ni Albay PHO Supervising Administrative Officer Ryan at Altabano, kung sain 51,675 ang mga personang kaibahan sa A1 category o mga frontline as in medical workers, 51,600 sobra 600 ang senior citizen. Sobraman sa 50,000 ang mga persons with comorbidities, mantang 21,000 man ang other essential workers na fully vaccinated na. Mientras na nasa 150,000 na albayano man ang nabakunahan na kan primerong dose kan bakuna, nasangunyang pigahalat sa nakan Albay PHO ang pag-abot kan mga dugang na bakuna, tanganing mas mapalangkaw asin madugangan ang fully vaccinated na individual. Kung tunay na nagmamalasakit ang tao sa kapamilya o kabarkada, dahil dapat mo na magtiripon-tipon. Sigon sa Department of Health, Lowens Barcena sa detalye. Kung padaba kan sarong tawo an sa iyang pamilya, amigo o amiga, dahil dapat ipagtugot ang mga ini na mag-urumol-umol sa mga malain-lain na okasyon ngunyan. Ini ang adjust ni Department of Health o DOH Bicol Regional Epidemiologist and Surveillance Unit Nurse 5 kay Nuida sa publiko na kung talagang nagmamalasakit ang sarong individual sa indang mga mahal sa buhay,
dahil sinda matiripon-tipon para sa naiselebrar ang birthday o ano pa man na okasyon. Sigun kay Noida, ang mga kapamilya, manlain-lain kay ini ang mga community bubble, asin kun ansaro dyan may ka-bubble na infected na nin COVID-19, asin kun mag-urmol-umol pa ang mga kapamilya na may mga respektibo man na ibang bubble, o sa mga pirming kasalamuha na environment, di na makukompromiso ang sa indang kaligtasan. Mapagal, alagad sigun kay Noida, kung pipirito na magtiripon-tipon, matatamaan pirmi kay ni Enot ang may mga immunodeficiency o sa mga may kapamilya o amigo na maluya ang odog kung carrier na ang sarokan COVID-19. Sa panahon na ini sigun na sa opisyal, dapat ikonsiderar Pinoy ang pagsunod sa minimum public health standards para masiguro na ang helang dai magpara komplikado asin dai magpara lakop sa palibot na iyongon yan ang sa inang pinagkakaalitan na tibaan no magparadugang ang kaso ng COVID-19 mapapano ang manlain-lain na mga ospital. Dagdag na bareta kay Basin Ruby Mato sa Mobile Unit. Ako po, Shelby. Mga politiko sa Daragal Bay pinagalaoman na ma-file naman kan sendang COC sa masunod ng semana. Renz Luna sa dagdag na report. Warang pagidaling nanotaran digdi sa Banwaan kan Daragal Bay, lalong-lalo naman sa mga politiko na may plano na magdalagan para sa 2022 elections. Ini ana naobserbaran kan DCTV News na kung saan mismo kinumpirmar ni Mayor Vic Perete na sa masunod pang semana sinda ma-file din COC. Asin na pinagalaoman niya ni na siya mangiraray ang madalaga na alkalde digdi sa Banwaan kan Daraga. Agang sa iyang vice alkalde si Vice Mayor Junji Hausian. Kaya ba niya ang jawos ng mga kalyado magin man sa mga membros kan Sangguniang Bayan o mga incumbent na mga Sangguniang Bayan members na yung mangyaray ang senang dadalaganan sa na pwesto. Pinagalaoman man na posible nga may maglatao na mag-file man ng COC o posibleng mga kalaban ni Mayor Vic Perete sa pagka-alkalde, pero magiging may iling na sanayan sa masunod na semana kung in kaso man talagang malawos ang pinagtataram na posibleng makalaban kananampitan ng opisyal. Magdagbarbareta, Renz Luna, DCTV News. Alas 6:22 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Sunday Blight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Blight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte. Lakas ng 5 piso lang. SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulit
Kita ang bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay katabi, ha? Doble tibay, ma! Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-text at pwedeng manalo sa Unaco Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo. Bumili na participating Unaco product. Magrehistro. Text KSK, reg, name, /province, /address, /store partner sa 2600. Hanapin ang 7-digit alphanumeric code at tingin ang 4-digit sales code sa tindahan at i-text ang KSK promo code. Space, sales code sa 2600. May chance ang manalo ng Suzuki APV, mga motorsiklo at marami pang iba. Pati store partners may chance ang manalo. Sali na! Ang kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo ay hatid sa inyo ng Piggerlag, Thunderbird, Univest, Sarimanok, GMP, Unagro, Dog Essentials, Wingmaster at Kidlat. See flyers and print ads for more details. Promo period runs from February 1 to October 1, 2021. Per DTI Fair Trade FTEB number 112734 series of 2021. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo.
Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras sa Pilipinas, alas 6:29. Kinurunahan mga tugang bilang Miss Universe Philippines 2021 ang sarong magayon na kandidata nahali sa syudad ng Cebu. Ang aktibidad ginibo sa Henan Resort sa Panglao, Bohol, Kasubanggi. Unahin si Beatrice Logi Gomez kan Cebu City ang napili na Miss Universe Philippines 2021. Kasabay man sa mga winners sa sinabi ng kompetisyon, ang Miss Universe Philippines Tourism 2021 kan tagig na si Katrina Dimaranan, Miss Universe Philippines Charity 2021 Haling Cavite, Victoria Velasquez Vincent, first runner-up taga Pangasinan Maureen Roblibwitz, mantang ang second runner-up kaayo ang Haling Cebu City na si Steffi Rose Abirastori. Igaman kay mga special awards na naresiban ibang mga kandidata na nag-entra sa sinabi ng kompetisyon. Napagarama na maabot sa sanggatos ang mga aspirante sa sinabi ng kandidato. Sa sinabi ng binibiding o kaya Miss Universe Philippines 2021, asin na trim down sa 75 hanggang sa magpili ng 50, pasisiring sa 30, asin ang kadaklan sa mga ini nagibo sa paginin virtual challenges, interview sa preliminary competition. Ang mga kandidata sa iba-ibang na nagrepresentar sa iba-ibang probinsya kan Pilipinas. Mantang ang sinabi ng persona na residente kan Cebu City, yon maresibi o marepresentar kan Pilipinas sa gigibuhon na Miss Universe competition sa maabot na mga taon. Pinalawig man in 2 semana ang Modified Enhanced Community Quarantine o MSCQ sa nagkapit ng lugar lalo na sa Luzon. Mantinido sa MSCQ ngunyan na Oktubre ang mga probinsya kan Apayao, Kalinga sa Batanes, Bataan, Bulacan, Cavite, Lucena City, Rizal, Laguna, Naga City, kaya Kalinga asin Batanes, kaibahan ang Naga City asin Iloilo Province. Epektibo man sa Good October 15 ang General Community Quarantine sa Abra, Baguio City, Ilocos Sur, Pangasinan, Cagayan, Isabela, City of Santiago, Nueva Vizcaya, Quirino, Quezon, Batangas, Bacolod City, kaibahan ang Capiz, Iloilo, Lapu-Lapu City, Negros Oriental, Bohol, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Cagayan, De Oro, Misamis Oriental, Davao del Norte, Davao Occidental, Butuan City, asin Surigao del Sur, mantang sagkod 15 lang sa Davao de Oro. Naka-GCQ sagkod sa Oktubre 31 ang mga probinsyas kan Ilocos Norte, Dagupan City, Benguet, Ifugao, Tarlac, Marinduque,
Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Prieto Diaz, o kaya Puerto Princesa, Albay, Camarines Norte. Para sa Luzon, Aklan, Antique, mantang kaibahan man ang Guimaras, Negros Occidental, Cebu, Cebu Province, Mandawi City, Siquijor, Tacloban City, Zamboanga, Sibugay, Zamboanga City, Misamis Occidental, Iligan City, Davao City, Davao Oriental, Davao del Sur, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, siringman ang mga lugar sa North Cotabato, South Cotabato, Agusan del Sur, Agusan del Norte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Cotabato City, asin Lanao del Sur. Mientras na ang natatadang parte kang nasyon na sa irarom kang Modified General Community Quarantine. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal. Planchado na ang Certificate of Candidacy ni Presidente Rodrigo Duterte, sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, na pinirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang COC, pero bako pa malinaw kung personally ning isusumiter sa Commission on Elections. Igwapanin sa Oktubre 8 asin Nobyembre 15 ang Presidente para makapagdesisyon. Nainot ng inako ni Presidente Duterte ang nominasyon kang PDP Laban Cosi Faction bilang kandidato sa pagka-Vice Presidente sa 2022 election. Manggagana si Mayor Isko Moreno kung ang eleksyon gigibuhon ngunyan kung apat sa nasindang kandidato. Inanagluwas sa Pulse Asia Presidential Survey na ginibo kan Oktubre 6 hanggang Setyembre 11, 2021. Sa nasabing survey, apat lang ang kandidato sa pagka-presidente, apera kay Dumaguso, nasa listahan si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio, Senador Manny Pacquiao asin Senador Pampilo Lacson. Sigon sa nasabing survey, 30% kan mga boto ang makukuha ni Dumaguso, mantang nasa sunod si Mayor Sara Duterte Carpio kan Davao City na may 29% na boto, habang nasa ikatulong pwesto si Pacquiao na may 18% asin ikapat na pwesto si Lacson na may 13%. Pinahiling man sa survey na makusog ini sa Metro Manila kung saan nakakuanin 47% asin sa Balance Luzon kung saan 36% ang nakuha kaini sigon sa sinabi ng survey. Alas 6:37 oras sa Pilipinas asin sa DCGB. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokal, Alaksan FR, Ibuprofen, and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma.
Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang nagdeklarar po in state of emergency sa mga prisuhan ang presidente kan Ecuador kasunod kan madugong riot sa pagultanan kan mga miyembros kan gang groups sa Litoral Penitentiary na nagresulta kan pagkagadan nin 116 katao asin 80 ang nairido. Nagluwas na nasa 5 katao ang pinugutan nin payo mantang ang ibaman binadil. Sa pigdeklarar na state of emergency ni Presidente Guillermo Lasso, may otoridad ang gobyerno na mag-deploy nin pulis asin soldados sa laog kan mga prisuhan. Ipinaluwasan na sabing direktiba sarong aldaw matapos mangyari ang bayolensya sa bilibid sa Guayaquil kang pinagtutubudan na pinag-orden kan ma-impluensyang Mexican drug trafficking gangs na nag-operate ngunyan sa Ecuador. Sigon kay Police Commander Fausto Buenanyo na nagtapok ang mga preso nin Granada kung saan nasa 400 na police officers ang pig-deploy. Managpagibo po ang China in quarantine center na bubugtakan kan mga nagbibisita sa saindang nasyon. Nagkakantidad nin $260 milyon na may 500,000 na room quarantine facility o kaya 5,000. Iga po din 5,000 na room quarantine facility para sa mga turistang nagbibisita sa saindang nasyon. Makukuha ini sa Guangzhou na saindang bubuksan sa maabot na aldaw. Itinindog ang nasabing quarantine facility sa laog nin maabot sa 3 bulan. Asin ini may hiwas na kapareho kan 46 na football field. Kapag nabuksan ini, digdi papadaguson ang mga turista imbes na sa dating hotel bilang quarantine facility.
Ligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, mga tugang ang may darakan istorya. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ang pagpabakuna nagtataon dalan para sa healthy o baskog na paggurang ni na lolo asin lola. Ilan sinabi kan World Health Organization Philippines na kapag bakunado sinda, mas ma-enjoy pa ka mga seniors ang sa indang buhay. Ikon sa WHO Philippines, may iwasan ninda na lang asin gastos. Dahil kan COVID-19, makakagibo man sila ng mga bagong rekweldo. Iba na ng mga mahal sa buhay asin magagaygo ng panahon para sa mga gusto pa nindang gibuhon. Kapis ka na hensya na para sa healthy elderly, ibo na prioridad ang pagpabakuna sa inda. Sa pagbakuna, seniors ang dapat mauna. Tarong pagirundong kan DOH, WHO Philippines, and TCGD para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at mayaram. Business News. Business News. Nangapudan po ang mga negosyante asin mga obrero kay Presidente Rodrigo Duterte na pugulan ang paniningil nin mas halangkaw na kontribusyon para sa Social Security System. Sigon sa Employers Confederation of the Philippines, sarong grupo nin mga negosyante asin obrero na dapat magpaluwas nin direktiba si Presidente Duterte sa SSS na pundon na ang paniningil nin mas halangkaw na kontribusyon pun pang Enero. Sa indang sinabi na magkatabang ini para mamantinir ang buhay, lalo na ang mga saradit na negosyo sa tao kan padagos na pandemya. Simbagman kan Malacanang napigadalan ang kahagadan. Kan mga negosyante, asin mga obrero, asin halato na sana ang magiging desisyon kang presidente. Partikular na pigihiling ang financial viability kang SSS, asin kaluyahan kang negosyo o hanap buhay sa likod kang pandemya. Sa 500 years of Christianity. Mga tugang, mga baretang mainit, may kinaraman po sa 500 years of Christianity. Sarong pamosong personalidad sa anti-dictator struggle kan Pilipinas kan dekada 70 iyon sarong sadit na madre sa pagkalap nin mga datos asin informasyon kan mga human rights violation. Nagibong maibuyagyag ang karahasan kan rehimen kan mga nakaaging panahon. Si Sister Mariani Dimaranan kan Franciscan Sisters ang naging pamayo kan Task Force Detainees of the Philippines sa laog nin 21 anyos. Si Sister Dimaranan ang registrar as in head kang Social Sciences Department kan St. Joseph College sa Quezon City as in Assistant Dean kan Our Lady of the Angel Seminary. Sa panginginot kan Madre, pinagdokumento kan Task Force Detainees of the Philippines ang mga abuso kan diktadorya asin ini daing takot na pigbubulgar. Pigrearman ang Task Force kan Association of the Major Religious Superior in the Philippines nanganing mag-asistir sa mga biktima ng human rights violation sa panahon kan martial law. Naarestar si Sister Dimaranan asin na preso sa laog nin 6 na bulan dahil kan akusasyon sa iya bilang subversibo. Sa laog kang kulungan, nakumpirmar kan Madre ang pigsapar na torture kan kadakol na mga preso sa panahon kan martial law. Balik ka daw sa 500 years of Christianity. Ang nagsurat mga tugang kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, katuwang si Angel Mostasa sa Dalo Lokal. Siring man ang report kan Mega Force Patrol halit dyan sa luwas, asin po si Andy Espinar. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin.
Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa kulog kang payo asing talintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Sado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Look, up in the sky. It's a bird. It's a plane. It's Super Lenny. Lagpas kalahating milyon na PPE, binigay sa aming frontliners. Super Lenny! Kahit walang pondo, 61 million pesos ang nabigay na ayuda sa atin. Super Lenny! Higit na 1 bilyong pisong tulong medikal, binigay sa atin nationwide. Super Lenny! Mula Marikina hanggang Marawi, basta may sakuna, andyan siya. Lenny Robredo, handa kayong alagaan. Ang serbisyo sa bayan ni Super Lenny. Itutuloy! San Campeon, ako'y pag-ibahin sa dugong Pinoy. Pag-ibahin ang dugo natin. San Campeon, sa pagod, putla o hila, kayang-kaya. Matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon every day. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Alright, kasuhapon mga tugang may linuwas baga si Alcalde Noel Rosal na advisory para po sa mga business establishments na nagre-regulate
sa paglaog po kan mga bakunado, buda bako mga bakunado. Ano, base po sa Department of Health Advisory, ano, taan Legazpi, naibugtak baga po sa alert level 4 dahilan sa padagos na paglangkaw kan kaso nin COVID-19. Alagad, igwa po ki amendment, mga tugang na ilinuwas dyan, base duman for dated September 28, 2021. Ano? Para iniduman sa mga business establishments na mag-aako mga tugang nin mga persona na malaog sa sainda. Alagad, ang major amendments duman, dahil na po mga tugang requirements sa bakunado or bakong bakunado. Base po sa advisory, sabi po digdi na sabi na po kang DOH as in Department of Labor and Employment Guidelines, and vaccination is not a precondition to employment tabi, ano? Bako da tabi condition mga tugang sa mga nagtatrabaho. As in nagre-require sa mga establishmento de negosyo dan sa indang mga empleyado dapat bakunado bago po sinda magtrabaho as in mag-operate. Ano, dahil po kisiring kayan mga tugang na magkakanigo na requirement. Dahilan sa siring na bagay, mga tugang igwaki direktiba man na nailuwas ang DTI as in po ang IATF para resolberan ang sinabi ng mga hapot kan sa tuya tabi ng mga workers ngunya na panahon nin pandemya. So dahilan ka iyan, base po digdi sa amendment kan lokal na gobyerno, katakan kaso hapon baga, so naliwas niya itong bareta, ang pag-abot sa mga food preparation establishments, dapat baga ito, pag indoor ka, 10% lang ang pwedeng maglaog. Sumalaog mga tugang, dapat bakunado. Asin po, sumaserbe, dapat bakunado. Pero tabi, susog digdi sa panibagong amendment kang advisory, 100% po mga tugang ang kinakay pwede pigutugutan na maglaog sa mga food establishments na yan. Provided databi na 100% mga tugang ang striktong implementasyon kan mga health protocols, siring po sa pagsulog nin mask, physical distancing, frequent hand hygiene, and daily contactless taking of body temperature, as well as other sanitation requirements. Although ang Albay ngunyan baga naka-GCQ, di ba? Naka-GCQ ang probinsya kan Albay, sakop ka ng Legazpi City. Pero mga tugang ini ang amendment naman sa ordinance. Pag-abot tabi sa mga personal care services, 100% but with the strict implementation of the health protocols. Sering po sa na-mention niya to kasubago, sering man mga tugang bako na tabi na required para duman sa mga bakunado o bako kaman bakunado. So asin parang normal manggiranay mga tugang ang sitwasyon provided na kita po magsusunod mga tugang sa tama na protocol. Pag-abot po sa religious gatherings, 50% maximum seating capacity ang akuon sa mga religious activities, asin po dapat magsunod manggiraray sa mga protocols. Pero pag-abot mga tugang sa mga social events, ano? Pag-abot sa mga social events, mga tugang 50% tabi maximum seating capacity subject to strict implementation of health protocols, lalo na databi pag-abot sa pagsuulog kan mga mask, social distancing asin iba pa. Alagad, ang bagong scheduling kang social events from this date, kasapon yan, hanggang October 9 lang, mga tugang is not allowed. Oh. Iya po, o yan tabi mga tugang pero para naman sa mga apor, igaman po guidelines na dapat na sunodon. Okay? O yan tabi mga tugang, bako requirement tabi sa Legazpi, ang bakunado, mga tugang na, o kung bako kang bakunado, di ka tabi makalaog dyan sa mga establishment ng negosyo, nakasuhapon, may nag-aarapon sa kuya,
Pati sa mga tricycle driver, nag-aapod kung totoo nga niya ito nga na. Pagbako ka da ngayang bakunado, day ka pwedeng magpasada bilang tricycle driver. Nganya ko, day man po ito nakasurat duman sa orden kan lokal na gobyerno. Okay? So, day po ki restriction sa mga bakunado. Ilalo na day man po ki special na tratamiento para duman mga tugang sa mga bakunado. Digdi po sa tuyang syudad. Pata kasuhapon, mga tugang so latest baga po sa Department of Health, igwap walang kautabi ang kaso kan COVID na na-record na naman sa buong Bicol region. Alagad sa mga kwanbaga, sa mga probinsya, sa kada probinsya, mga tugang sa satuya na rehiyon, unitabi ang latest kayan. Bago kita magpaaram, para mag-igap po kita kideya, mga tugang sa per province, as in syudad, mga tugang sa mga aktibong kaso, tabi ang albay ngun yan, igwatabi kita ki 1,619 na aktibong kaso. Albay 1,619, Camarines Norte 943, Camarines Sur ang pinakalangkaw talaga 4,480, Catanduanes 281, Masbate 2,030, Agulpi sa Masbate 2,030, Sorsogon 674, Legazpi City base po sa record kan DOH 412 ang kaso tadigdi aktibo. Ang Naga City 1,413. Kung ilingunta po ang Catanduanes, ang may pinakababa na kaso mga tugang 281, mantang ang Camarines Sur ang pinakalangkaw igapo din 4,480. Salamat kansa ng bagantabay mga tugang Bareta alas 7. Susunod na sa DCGB ngunyan pong aldaw nin Biyernes. Ini po si Mr. M, ang lalaking hindi inuumaga. Salamat po. Tapos na ang programa. Lakaw, pasiring salamin. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema.